Iyo, Diak Cong. Iko kain Da Cong beda baa ciek teh? Iyo, tapi kain Da Cong yang patang basah. Tu Da Cong ambiak je spanduk di simpang tu lah ya. Kini kan zamannyo banyak spanduk, baliho caleg kayak tu. Kebetulan lakang lai putiah lo, kan samo nyo ndak. Ndak itu doh, Da Cong. Paruik Dedek mual lah. Mual? Iyo. Tu mangko Dedek tu. Jan acok-acok nan naiak bakaliang. Lebay Da Cong mah. Baa kok lebay doh? Masa iyo gara-gara naiak buang kaliang amuah mual paruik? Iyo nyo, jaleh buang kaliang tu kampih-kampih paruik deh mah. Abuih kacang. Kacang ramang, kacang tanah, kacang panjang, abuih kacang. Kacang ramang, kacang panjang, kacang tanah, abuih kacang. Ayuh, ya. Tapi kalau mual juo paruik Dek Cong, pancan je lah siko ndak baa doh. Iyo bana, Da Cong. Iyo. Iyo bana dipancan je dek bajawek. Indak bakas alah bajawek. Tapi pancan kantuik tu, Dek Cong pancan nyo. Tahan kan apo ko? Ndak bisa doh. Bunyi sakareh tu lo. Nyo ndak babaun doh, Diak. Cuman padiah mato deh. Panjang kacang tanah, abuih kacang. Ayuh, ya. Lah sakangko den jak tadi, ya. Indak juo doh urang mambali doh. Sorak den kurang kancang ko ndak? Den kancang-kancangan dak nyo buliah jago nan lalok deh. Kacang abuih! Kacang abuih! Kacang abuih! Dedek hamil, Da Cong. Hah? Hamil? Kok bisa? Bisa lah. Masa iyo pocong bisa hamil? Apo bukti e? Buktinyo mah, tadi kan Dedek pai ka Pasa Lubuk Aluang. Hah? Dedek ambiak Tu? tes untuak urang hamil tu mah. Tu Dedek tesan pagi tadi tu? Emangnyo awak manusia pagi-pagi? Yo malam lah siap isa. Oh, tu a ceh. Keceknyo mah, "Selamat, Anda akan menjadi amak-amak." Eh, kan rancak tu, Dek Cong. Dek Cong jadi amak-amak Cong. Dek Cong jadi abak-abak Cong, eh. Dek Cong. Dek Cong. Jadi abak Cong, eh. Ah, Dedek. Abuih kacang. Abuih kacang. Abuih kacang. Abuih kacang. Abuih kacang. Oi, oi, sudah. Ado manggaleh dalam lentang, ye. Lah jaleh di rumah ko ado pangajian, urang mamak tuwiak je. Atau pulo buang manggaleh. Kacang, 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 kacang. Tu mangko, eh. Buncian bini Uda, taragak kacang mah. Ado lo mateleh, ah? Iyo, Bang. Bagang samo dah. Bagak, Bang. Oh. Ado lo Uda rawan. Ini ibu dah caliak badan awak. Iyo, dah, ibu caliak badan awak. Takah ko badan awak, Uda bahai awak patah tujuah awak. Masuak tansi dah. Ni lah baru dah. Indak, den takuik masuak tansi. Tu mangko je malah Uda ka awak. Iyo, iyo. Pilah dah tau. Iyo, den takuik mancaliak patah tu. Lin awak Uda bini dah mandau. Jan, jan. Tu mangko je malawan ka awak. Awak ko Uda ko ye. Lah, awak pai lu, ah. Yo. Assalamualaikum. Yo, pai lah, leh. Kau jadi jabak, kau dah, kau. Kalian sepuh lah. Tulang je sadonyo. Patah tujuah den buek bukan. Hihi. Anak dapek, dapek anak. Ah! Pocong! Dek Cong. Iyo, Dek Cong. Kacang tu, Dek Cong, Dek Cong. Jadi, makan lah. Ambiak kacang itu. Ndak pandai-pandai bana, Dek Cong mambalian pangidaman kacang lah itu. Dedek ngidam kacang lah? Iyo. Atuh, makan lagi. bandanyo, dalam lah sakambuik pitih nan lah mudonyo. Lah sero rasonyo badan, dapek bini sakali duo. Hai! Ap, nyam, nyam, ndak ado salah nan marandau, lasari dewa di dalam rimbo, dak dek rancak dek nan tarambau. Yolah baheno lah kaduonyo, ahai. Iyo sabana badago, monto, mangko e cari bini lai, lai jaleh. Ha, konyo. Ap, nyam, nyam, bae nasi pulau kampai, ka balai baduo-duo. Anak bujang banyak marasai, kalah basayang dengan tuo. Ap, nyam, nyam, katupek katumbang bulu, tasangkuik ka tali aka, lah talonsong bujang dahulu. Kiro nan tuo nan manyembah.